Ibu-ibu muda yang membina rumah tangga, apak doakan mudah-mudahan rumah tanggo kalian bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin nak, mudah-mudahan kekal sampai hari kiamat. Banyak anak yatim sabalun yatim, kalau rumah tanggo kito rusak. Nan tajadi tu anak yatim sabalun yatim. Ya kan? Itu program iblis yang paling unggul. Kalau dia berhasil setiap hari memecah rumah tangga orang yang sedang berbahagia. Iblis tu ndak inyo sesorang doh. Ado kawannyo manusia, ado kawannyo jin. Minal jinnati wan nas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanjuang Balik jo Tanjuang Pauah dalam Kabupaten Limo Puluah Koto, kito jago ati jo iman taguah, buliah nanti sadonyo masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Itu sabanta ko sajo ambo karang pantun. Sakali ko tibo di Tanjuang Pauah, dipatamukan dek Allah jo adiak ambo, samo karajo kami dulu di pabrik abu PT Semen Padang. Beliau saudara Ramitai yang tadi azan kutiko kito ka salat Jumat. Ruponyo sikonyo jadi juragan gambia. Mudah-mudahan Allah memberkahinya beserta keluarganya dan seluruh orang-orang Tanjuang Balik, Tanjuang Pauah, nagari tetangga, musala masjid yang diundang oleh Masjid Tawakal, dimasuakan dek Allah sadonyo ka sarugo. Sawit maha, gambia maha, mudah-mudahan semuanya sebahagian hasil yang kita perdapat, kita bagi kepada orang yang berhak menerima. Amin. Nan kito muliakan Bapak Wali Nagari. Ruponyo pernah kanai ariak dek ambo. Sabanta ko nyo lapehan atinyo baliak. Rupo wali nagari. Tapi nyo gigiah, Pak. Dek gigiah tu, sampai jo Ustaz Viral ko kamari. Mudah-mudahan inyiak wali ko sehat badannyo. Kini inyiak wali nagari ko dima-dimanyo, ditambah dek pamarintah manjalankan roda pamarintahan di nagari salamo 8 tahun. Nah, salasai 8 tahun tu, kok ka maningga, maningga lah nyo. Itu dengan kehendak Allah, tu ndak dapek dek awak. Yang dihormati Inyiak Jorong, siko yo Jorong nyo, Pak? Yo, yo. Kemudian pemuka-pemuka masyarakat, niniak mamak nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan semua niniak mamak kami sehat walafiat. Kemudian kito muliakan bapak kito dari Koramil, dari kepolisian, Bapak Kapolsek, seluruh unsur-unsur, kita semua, ketua Bamus, dan siapa saja, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, yang menunjang segala kegiatan sukses di dunia ini adalah ibu-ibu. Apak-apak buliah maresek jari kito ko masiang-masiang, Atau beko resek lo jari istri apak di rumah. Pasti kasek jarinyo dari awak. Baitu, nyo manggiliang lado, mangukua karambia. Mangko diagiahnyo namo nan rancak, Bundo Kanduang. Sia inyo. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Nyo ambiak cubadak kareh, masak dinyo ampuak sangaik lunak. Sia nan manggulai cubadak tadi, sadang angek-angek dikatangahan ka tampek kami makan. Masuak sarugo lah ibu-ibu nan mamasak cubadak tadi. Lamak dari cancang kambiang. Amin ya Rabbal Alamin. Masuaklah ibu-ibu kami ko ka sarugo, ya Allah. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, bacampua jo gulai cubadak. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu umua panjang, rasaki murah. Nan alun balaki dapek laki, nan kamatian laki dapek gantinyo. Kalau masih mudo, kalau lah gaek, jan balaki juo lah, buek karajo sajo nyo. Ya kan? Ha. Kemudian kawan-kawan kito nan sakik, ya Allah, sehatkanlah beliau. Rasaki kami nan tagantuang di ateh langik, turunkan, ya Allah. Rasaki kami nan masih tabanam di ateh bumi, kaluakan, ya Allah. Dan jadikanlah kami urang Kecamatan Pangkalan Koto Baru ini kuat persahabatan kami. Selalu semarak ukhuwah kami. Bangunkan jembatan hati di dalam dada kami. Dan jadikanlah kami seia sekata, saayun sapakuak, sapiliah satariak, salangkah sapijak di Kabupaten 50 Koto ko, ya Allah. Amin. Sia nan alun bahormati lai? Oh, pemuda lai. Ah, baru takana dek ambo. Seluruh acara yang kita laksanakan, itu para jamaah nan batulang kuaik, nan bamental kuaik, itu pemuda. Ambo caliak nan lah sagaek ambo tadi, janjang ka tampek bauduak kan turun tu. Ndak bisa kaki tu ganda ambo liek lai. Kalau awak mudo turun janjang tu, kaki suok siko, kaki kida tibo janjang iko. Ah, kalau awak lah gaek ndak. Harus ciek-ciek anak janjang tu dipijak di kaki kida, ah, dilatak lo kaki suok dulu. Ah, baru malangkah baliak. Jadi kini kito bacurito, ndak mangaji doh. A nan ka jadi curito awak, Pak Ustaz? Nah, kito caliak Al-Quran dulu, yo. Berhati-hatilah kita dengan iblis serta anak buahnya. Anak buah iblis bara, Pak? Bara anak buahnyo? Ma nan banyak jo anak buah awak? Banyak anak buah iblis. Terdiri dari dua bangsa. Pertama jin, yang kedua manusia. Di ma Ustaz tahu? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang membisik-bisikkan yang buruk ke dalam dada manusia itu dua. Ya kan? Pambantu iblis. Sia tu? Pertama jin, yang kedua manusia. Jadi manusia ini ada ketularan penyakit iblis. Makanya manusia ada yang baik, ada yang jahat. Allah yang mengatakan begitu, bukan saya. Minal jinnati wan nas. Sekarang berhati-hatilah kita, jangan menjadi manusia penolong iblis. Tapi jadilah manusia penolong agama Allah. Dima kito liek, ibu-ibu dan bapak-bapak, sejarah iblis ko? Kito liek di dalam surah Al-A'raf. Al-A'raf ko aratinyo tampek nan tinggi. Jadi, Allah bertanya kepada iblis ini. Iblis menjawab. Ya kan? Apa pertanyaan Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala, "Ma mana'aka alla tasjuda id amartuka?" Berkata Allah, batanyo Allah, "Apo yang menyebabkan engkau ndak mau mambari hormat kapado Adam, id amartuka, kutiko Ambo sabagai Tuhan engkau nan mambuek engkau, indak amuah mambari hormat ka Adam?" Di sini istilahnyo sujuik, tapi bukan sujud seperti salat. Apa jawaban iblis? "Ana khairum min." Ambo labiah baiak dari Adam. Jadi, yang ditonjolkan iblis bukan ilmu, Pak, tapi kejadian. Urang ado ndak cako? Ka hormat lo den nyo urang datang di Tanjuang Pauh ko mah. Aden urang asli je. Ado ndak urang maniru banda tu? Iya kan? Paja tu lo nan ka dipiliah tu. Nyo urang datang. Awak urang asli siko. Ndak ada orang asli di dunia ini, Pak. Semuanya dari Timur Tengah. Karena kakek nenek kita Nabi, Nabi itu ndak ado di Tanjuang Pauh. Iya kan? Ndak ado di Indonesia. Jadi kita orang rantau semua. Kesimpulan besarnya, di mana saja kita ditinggal di bumi ini, kita orang rantau. Ya kan? Urang rantau ka pulang kampuang nan sabananyo. Itulah kampung akhirat. Jadi orang kalau membanggakan asal muasalnya, membanggakan sukunya, membanggakan pangkat dan kedudukannya, memandang rendah orang lain dari dia, itu orang sudah ketularan sifat-sifat iblis. Apa kata iblis ini? "Ana khairum min." Ambo labiah baiak dari Adam. Apa yang dibanggakannya? "Khalaqtani min nar." Ambo Engkau ciptakan, ya Allah, dari api. "Wa khalaqtahu min tin." Adam dari tanah. Apa yang lupa iblis, Pak? Yang lupa iblis, Adam, atau kita semua ini, itu bukan tanah saja, Pak. Empat unsur itu ada di tubuh kita. Iblis hanya api. Itu makanya iblis itu cepat muak. Karano dari api sadonyo. Kalau kita ndak. Yang paling banyak itu tanah. Ya kan? Supayo tanah tu jan gersang, nyo agiah dek Allah aia. Mako di tubuah kito ko, di dalamnyo labiah 60% aia. Ya kan? Kemudian para jemaah yang terhormat, dikasih pula oleh Allah angin. Hebat awak sabananyo dari iblis tu lah, Pak. Ya kan? Hanyo dari api sicik. Api, dijadikan iblis dari api. Paguno api tu? Iyo. Kito akui tu, Pak. Asa masakan nan ka dibuek, Pak, baik masakan tradisional di kampuang awak maupun masakan modern. Nan kini bisa kito pelajari mamasak masakan modern tu di HP. Ado aplikasinyo sadonyo. Ini saya terangkan bahwa antara api dan tanah sederajat. Sama-sama berguna. Di sinilah kelemahan iblis, cepat memvonis api nan rancak, tanah indak. Ah, sabab dek itu tu, diusialah iblis dari sarugo. Ah, kecek Allah ka inyo, "Fahbit minha, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, fakhruj innaka minas saghirin." Berkata Allah, "Capeklah engkau turun dari siko. Ndak pantas engkau menyombongkan diri di dalam sorga ini. Fakhruj, capeklah kalua. "Innaka minas saghirin, engkau makhluk terkutuk." Pertanyaannya, apakah cemas iblis tausia dari sarugo? Camehnyo tu ndak? Indak. A tandonyo ndak cameh? A katonyo ka Allah, qala, "Anzirni ila yaumi yub'atsun." Ambo tarimo hukuman kalua dari sarugo sajak kini. Ambo basyukur ka Engkau taruih, ya Allah, karano lah lamo ambo tingga di sarugo. Bara? 6.000 tahun, Pak. Apak nan datang kini ko alah tingga di sarugo. Iblis masuak narakonyo nanti, Apak Ibu, nyo lah 6.000 tahun di sarugo. Iya kan? Jadi, nan paliang panjang tu umuanyo iblis. Mangkonyo jan mintak panjang umua jo. Tarimo sajolah bara umua ka diagiah Allah. Jan mintak papanjangnyo lai. Iya kan? Nan panjang umua tu iblis. Ya Allah, ambo turun dari sarugo tu. Tapi agiah ambo waktu, tenggang waktu, ya Allah. Atau kecek Allah, iduikan ambo sampai hari kiamat. Nyo jawab dek Allah sakali, "Qala innaka minal munzarin." Iko nan cameh awak, Pak. Wah tu, nyo agiah dek Allah. "Engkau saya beri umur panjang sampai hari." Jadi, iblis ko pasnyo mati hari kiamat, dek. Kalau ado, Pak, mamintak mati pas hari kiamat, ah, tu lah jadi iblis tu. Alah puehnyo mamintak sagitu, alun. Ya Allah, nan kaduo jan gaekan ambo. Kalau gaek, tanago lamah, ya Allah. Jadi, jan gaekan ambo, kuaikan tubuah ambo taruih. Sehatkan ambo, ya Allah. Diagiah lo dek Allah? Iyo. Jadi, iblis ndak pernah sakit. Nah. Jadi, iblis itu, bapak-bapak, awak tampak dinyo, inyo ndak tampak di awak. Inyo bausaho manyasekan awak ko tiok ari, Pak. Ulama nyo sasekan dek iblis ko jo ilmunyo. Kalau pejabat, nyo sasekan dek iblis jo pangkek, jo kedudukannyo. Ya kan? Kalau petani jo urang ka mambali, nyo kicuah manimbang sawit tu. Acu itu hebatnyo iblis tu. Nan nyo karajoan ati awak. Tibo se dalam ati ko, "Ako dikurangi timbangan ko, buliah nak gadang labonyo, tek." Itulah bakarajo iblis. Di mana? Karena dia bisa masuk ke dalam hati kita. Ya kan? Jadi, Apak, kalau ado mangumpua-ngumpuan murik maaja inyo mangaji, kok kajian nah lah, kecekan ka murik tu, ya kan? Jan ka ambo sakalian basidakah, banyak urang miskin nan lain. Nah, ka ibu-ibu, ka apak-apak, pasangan muda. Kalau kami lah gaek, ko lah banyak saba mah. Iblis itu, Bapak Ibu, program tantara-tantaranyo, setan nan disabuik jin jo manusia tadi, iblis itu yang paling berhasil bukan menyesatkan orang yang sedang salat. Iblis memerintahkan anak buahnyo, yang harus engkau sesatkan dahulu urang suami isteri. Jadi, dek iblis, Pak, urang suami isteri ko baa nak carai. Jadi, kalau ado urang babini carai, babini carai, tu nyo lah jadi pecundang iblis. Beristri itu menggabungkan silaturahim secara halal. Tidak beristri, tidak bersuami, kita salurkan nafsu biologis dengan laki-laki yang tidak menikahi kita, tu namanya zina. Lah tambah basorak iblis. Berhasil saya. Ada dua golongan di akhirat nanti ndak nyo acuahan dek Allah. Nan ka mamutuihan pakaro di akhirat tu sia? Lai takana kaji awak subuah tadi? Ndak bawenang hakim, jaksa, di lain. Ndak ado. Allah sorang. Kini Allah tu ndak mamuah mancaliak awak. Allah tu indak maacuahan awak. Karano a? Karano mintak carai ka suami dengan alasan yang tidak tepat. A, kama kito ka mangadu? Ado nan mangecek, mintak syafaat lah awak ka Nabi. Nabi tu bisa mambari syafaat, Pak, kalau diizinkan Allah. Ndak bisa awak datang sajo ka Nabi tu. Ya kan? Allah mengizinkan Nabi, baru bisa mengkasih syafaat. Maukah Allah memberikan izin kepada Nabi, syafaat yang diberikan Nabi kepada perempuan yang tidak punya alasan yang tepat, minta carai ka suaminyo? Ndak ka namuah Nabi tu, Pak. Jadi, anak-anak ambo, ibu-ibu muda, kalian nan guru, nan karajo di kantua bupati, nan jadi sekretaris camaik, ya kan? Suami kalian hanyo manimbang sawit, karajo di swasta, tapi inyo pamuah, rajin, indak sabanyak awak nyo dapek pitih, jan mintak carai, ndak? Lai tadanga tu? Ha. Kama ka mangadu di akhirat nanti kalau Allah ndak maacuahan? Ah, orang pisah suami istri itu, itulah program unggul iblis dan tentaranya. Labiah babayo lo, Pak, urang sagaek ambo ko. Sampai lo ka pangadilan agamo. Ya kan? Nah. Iko labiah parah lai ko. Urang sabalik lah maimbau awak buya. Kiro maatur rumah tangga ndak pandai, carai, sidang di pangadilan. Ndak ka diimbau urang mangaji sudah tu lai. Ko buya kalera iko ko macam. Ya kan? Kok ka carai jo carai tambilang sarupo ambo ko. Maningga nyo tu ka baa kecek awak. Sakik diubek, luko ditaweh, damam ditawak. Cukuik sadonyo, Pak. Ndak bisa dirawat di rumah, babawo ka rumah sakik. Jadi, ibu-ibu muda, ibu-ibu muda 50 ka bawah, itu anak ambo tu. Hati-hati, ananda. Kalau dapat ujian-ujian pakaro pitih, jan mintak carai ka suami, nak. Bab itu, ko jo parasaan ayah mangecek. Parbandiangan laki-laki jo padusi kini lah ciek lapan. Seluruh dunia. Ciek laki-laki, salapan padusi. A, kama dicari lakinyo nan tujuah lai? A, kalian nan lah balaki mintak carai lo, a, batambah banyak jadinyo. Ya kan? Tapi kalau pakaro selingkuh, itu memang ndak bisa tu, harus carai. Awak pai karajo, Pak, a, bini ko nyo lai lo pacar lamonyo ka rumah. A, balang anak Apak dinyo. Iyo, Pak. Nyo anak inyo, awak jo maliaro. Ini kaum muslimin. Baitu jo suami, ya kan? Tahu awak ado saksinyo, nyo bazina, a, tu buliah mintak carai. Merawat rumah tangga ini harus sabar. Bu, program sia manggaduah urang supayo carai laki bini? Program iblis yang nomor satu. Manggaduah urang salat, manggaduah urang ndak bazakat, itu nan kaduo dinyo. Nan partamo tu mamisahan urang suami istri. Itu program iblis yang pertama. Bu, ibu lai tahu buruang puyuah? Lai? Ado ndak di Tanjuang Balik buruang puyuah ko? Lai? Puyuah, puyuah. Lai tahu? Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Jari puyuah tigonyo, Pak. A, tandonyo, Ustaz, indak barani nyo mambuek sarang di ateh dahan kayu. Puyuah ko mambuek sarang dalam samak sajo, Pak. Baa mangko ndak di dahan kayu nyo buek sarupo balam bagai? Karano jari di lakang ndak ado, sadangkan nenggok tu mancakam. Kalau tabang manumpu. Ya kan? Nah. Kapa tabang nah didesain urang kan sarupo buruang tu, Pak. Patabang kalau ka balabuah nan kalua dulu agiah. Rodanyo lu. Atu sayoknyo takambang tu. Buruang itu juo. Iya kan? Jadi dari buruang. Helikopter tu dari ma ditiru di urang buek ko, Pak? Dari si patuang, Pak. Si patuang tu kan bisa tabang tagak tu. Nyo tabang pi tagak tu. Ah, sayoknyo itu-itu. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Jadi manusia ko santiang maniru. Nah, Bapak Ibu, kini baa mangko ketek badan puyuah, baa mangko singkek ikuanyo, lai tahu Ibu sababnyo? Nyo ndak dapek kasiah sayang dek induaknyo. Induak puyuah ko, Pak, kalau lah sudah batalua, nyo lari se dari sarang tu lai. Ah, nan jantan ko lah baitu se kapalonyo di ateh pamatang sawah. Kama lah bini den tadi. Talua ka diarami, ari ka ujan, inyo ndak ado. Dek nyo maraso batangguang jawab, puyuah jantan ko, inyo maram. Nyo arami talua tu. Sadang maram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo wak mandanga puyuah jantan maimbau bini ko, Pak. Laruik paratian wak ni. Siang malam tu. Nan bini ko ndak kunjuang pulang. Iya kan? Kama puyuah batino tu, Ustaz? Mancari laki lo ciek lai. Ajan ibu-ibu tiru itu. Laki lah ado, atau balaki lo ciek lai. Lah sudahnyo dapek lo laki baru tu, kan batalua lo jo itu. Alah sudah lo talua kalua nyo pai lo lai. Balaki lo jo puyuah jantan ciek lai. Ya kan? Jadi apak kalau basiang-siang kobun, basuo dek apak puyuah batino tu, dabiah se lah. Beko panggang siram jo santan. Ba manandonyo jo puyuah batino, Ustaz, nyo samo bulunyo. Bunyinyo beda, Pak. Kalau ado dek apak tadanga puyuah babunyi sarupo tadi, atau puyuah jantan tu. Tapi kalau itu keceknyo, cer, atau puyuah batino tu. Lansuang apak cakau, dabiah. Bab itu, nyo gilo balaki panjang tu. Taniayo anaknyo di rumah. Itulah ado dalam video tu, Pak. Tapi ndak mungkin ndak sadonyo awak dapek video tu lah. Nah. Yo, Bu, jan ditiru puyuah ndak. Anak-anak ambo nan baumua 50 ka bawah tu anak ambo tu. Iya kan? Nah. Ibu-ibu muda yang membina rumah tangga, apak doakan mudah-mudahan rumah tanggo kalian bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin nak, mudah-mudahan kekal sampai hari kiamat. Banyak anak yatim sabalun yatim, kalau rumah tanggo kito rusak. Nan tajadi tu anak yatim sabalun yatim. Ya kan? Ah, itu program iblis yang paling unggul kalau dia berhasil setiap hari memecah rumah tangga orang yang sedang berbahagia. Iblis tu ndak inyo sesorang tu, ado kawannyo manusia, ado kawannyo jin. Minal jinnati wan nas. Nan maasuik-asuik awak, supayo awak bagaduah jo bini awak, bagaduah jo laki awak. Nah, nan kaduo, jan ditiru barumah tanggo sarupo itiak. Bu, lai takana itiak? Nah, ambo gubalo itiak tu maso ketek disuruah dek urang gaek. Apo itiak tu nan unik, Pak? Ado itiak 20 ikua, Pak. Atu nan jantan duo tu nyo. 18 bininyo nan duo tu. Jadi, sambilan sorang nyo bini. Kalau kito paratian itiak jantan ko, Pak, ndak yakin awak nyo babini sambilan tu. Iyo kan, suaro se lunak. Ai kuanyo ngeleng-ngeleng tu. Alah jalan gadayak-gadayak tu. Pi tagih sambilan bininyo. Kalau itiak batino tu bunyinyo kareh, labiah-labiah sadang batalua. Kuak, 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 heboh langganang. Lah sudah bininyo ko batalua, nyo tanyo di itiak jantan ko, "Diak, lah sudah batalua?" "Alah, Da." "Bara talua?" "Awak 11, Da." "Awak bara?" "Ambo 10 nyo, Da." "Aramilah lai, buliah manateh nyo jadi anak itiak." Ruponyo bini itiak ko palawan ka lakinyo sadonyo. Sapadiah tu ikua den maajan talua, aden jo ang suruah maram, waang lah, lah maram lai, cek. Ado bini apak nan cak itu? Saba se, Pak, kok ado. Iya kan? Itiak jantan diparentahnyo kapalo rumah tanggo tu ndak namuah lah nyo doh. Antah di ma dapek aka dek itiak ko, nyo sarayoan ka induak ayam. Marami talua ko. Induak ayam ko antah bara lo dapek fee, ndak lo tahu ambo doh. Anyo tarimo lo marami talua itiak ko. Lai manateh 3 minggu, 3 pakan? Indak. 5 pakan mangko manateh, karano talua itiak ko tabak. Lah tambah kuruih induak ayam ko. Kutiko manateh, lamo induak ayam ko tamanuang tu, Pak. Bang ko tamanuang, anak balain jo awak. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. Kalau urang Tanjuang Balik ko mandanga basonyo samo jo baso Lintau. Pasa tu pasa. Ya kan? Ah, kalau urang Solok Tanjuang Balik tu, Pak, lawak lo basonyo. Di awak cotok awak runciang, dinyo picak. Nyo kareh tenyo tu, Pak. Layak tadi yang ditunggu, lah ndak tibo-tibo tu. Kateh lah tantak, den kawa lah tonjak den. Kalau tadanga dek Apak urang ngecek itu, ah, tu urang Solok Muaro Paneh. Dicubo maaja anak tadi mangakeh. Ayam ka mangakeh? Lai namuah anak tu mangakeh? Indak, nyo baranang masuak aia. Jadi ayam ko salah marami talua, taniayo jadi. Itiak ndak batangguang jawab, suami isteri taniayo jo. Bab itu, dek awak ndak sato manggadang anak, nan manggadang anak, ayam. Lamo-lamo badan ko lamah. Ya kan? Lah asam urat, lah rematik, buto katarak, gigi lah abih, pinggang sakik tu lah tu samanta damam. Anak ndak ado cek caliak. Yo, anak ko ndak diabihan dulu doh. Ah, itulah sababnyo supayo itiak ko jan mati jadi bangkai tu, digulai ijau dek urang. Itu asalnyo. Ba mangko itiak ko digulai ijau, anaknyo ndak ado ka mamaliaro. Karano anak disio-sioan. Ha. Jadi, apak kalau ingin lo digulai ijau urang lah gaek nanti, ya kan? Ah, sio-siolah anak. Ah, itulah rumah tanggo itiak. Nan katigo, rumah tanggo ayam. Ayam ko eloknyo duo sajo, Pak. Ah, tu. Partamo, parak siang nyo bakukuak manjago awak salat tahajud. Nan kaduo, nyo amuah didabiah tiok ari rayo. Ah, duo tu elok ayamnyo. Nan lain ndak ado parangai ayam ko nan ka ditiru ciek. Partamo, tacirik sembarang tu. Caliak dek apak ayam, tembok awak sudah diganti jo keramik rancak tu, ah. Hanyo pai ka ateh tu, sinan nyo tacirik. Atau ayam ko. Nan kaduo, ayam jantan ko, Pak, panganai ati jo induak ayam. Nyo memang gagah ayam jantan ko, kukuaknyo balenggek, bulu ikuanyo panjang, sayoknyo panjang bakapak, ranggah sirah tinggi, susuahnyo panjang. Kalau inyo bakukuak, iyo tamanuang ayam batino dinyo. Ku, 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 u, u, u. Alah itu-itu tu kecek ayam batino. Ka, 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 ka. Indak malapor ge ka Pak Koa doh, ka Pak Kua. Ah, lansuang sajo bagaul. Sabab ayam jantan ko santiang, Pak. Walaupun paruiknyo ndak baisi, kalau nyo kanai ati ka ayam batino, dapek jaguang cieknyo ndak amuah mamakan doh, Pak. Nyo imbau ayam batino ko, ka, ko, ko, ko. Ndak bitu parangai ayam jantan. Ha, abih ko nyo gareseh lai. Cir. Cir. Ayam batino lah iyo lo. Ha. Iyo lah iyo lo. Apo talua? Lai sayang laki ko ka awak, lai malakik maramnyo. Cubolah Apak aratian, ayam jantan di Tanjuang Balik, ayam jantan di Tanjuang Pauah, ayam jantan di Mahek, ayam jantan di Muaro Peti, ayam jantan di Galugur, ayam jantan di Sialang, tu samo se parangainyo. Asa lah maram bininyo, Pak, ndak ado nyo caliak-caliak tu doh lai. Sampai manateh. Nah, nyo caliak. Ayam batino ko se lah marami talua 20 butir. Lah manateh talua ko lah baraja lo nyo mangakeh batanyo nyo, "Ma, iyo. Urang ado pakai papa, Ma. Awak mama, papa awak, Ma. Itulah nak, apang ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak tantu kubua, saba sajolah yo, Nak. Mudah-mudahan pulang jo apang." Ah, basuo di simpang Candi Muaro Takus. Lakinyo ko. Ah, nan kecek ayam batino ko, "Bang, lah lamo na abang ndak pulang. Anak-anak awak rindu jo abang. Anak awak gagah-gagah sarupo abang, Bang. Pulanglah abang baliak, ambo ndak mandandam ka abang. Anak awak lai sehat-sehat. Samo kito carian anak ko baduo yo, Bang. Ka bukik samo mandaki awak baliak, ka lurah samo manurun." Lai amuah ayam jantan ko pulang? Lai? Indak, Pak. Nyo pantun ni bininyo ko. Lai dapek, Pak, pantunnyo? Pi jan Apak cubo lo. Sakadar dapek se lah. Ah, pantunnyo, pantun rabab pasisia. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo-manjo juo diak, udah lah babini ciek lai. Yo kurang aja. Ah, itulah parangai ayam jantan. Ado ndak di Tanjuang Balik ko laki-laki nan co itu? Ah, kalau ado, tobaiklah lai. Kalau ado. Ambo ndak manuduah doh. Jadi, nan ka ditiru a, Pak Ustaz, baranak sarupo balam. Barumah tanggo sarupo balam. Buruang balam tu kan gagah, Bu. Bulu di kuduaknyo ko rintiak tu. Marpati samo jo balam ko, gak gadang marpati, tapi bulunyo ndak model itu. Bunyinyo bagayo. Jarinyo, paruahnyo samo jo urek siriah, merah. Itu ndak pakai lipstik. Orisinil. A baa mangko gagah balam tu, Pak Ustaz? Amaknyo jo ayahnyo saiyo sakato kutiko maram. Balam jantan tu, Ibu, kalau lah maram bininyo, ah, maram bininyo siko, ah. Ah, balam jantan tu di balakang ko, samo jo kami salat baduo tadi. Ambo sudah assalamualaikum tadi salat Jumat, lansuang tagak manjamak salat asar. Ya kan? Karano kami musafir. Ah, model itu tu. Baa ko nyo unian bininyo maram. Beko bininyo ko gerah lo ko. Ingin mandi, ingin mangirai bulu, ingin makan. Ah, kalau nyo tingga se talua, dinginnyo baliak, lamo manateh. Labiah-labiah ari ko ujan. Ah, bininyo ko babisiak sajo. Ado nan ka pipis. Pailah kecek lakinyo. Ah, barangkek balam tino ko tabang. Anyo gantian balam jantan. Kalau maram lai. Abih ko bininyo lah salasai, enggok lo siko. Beko lah 10 hari, suaminyo ko lo lai. "Din, Uda ka taji." Anyo ganti lo dek bini. 21 hari talua manateh. Talua lah manateh, baganti-gantinyo maaja makan. Baganti-gantinyo maaja tabang. Tu mangko anak balam tu gagah. Itu namonyo panukiak pisau sirauik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Ambo manonton kahidupan binatang tu di TV. Ambo jadian bahan kaji. Namonyo flora fauna. Kini ndak paralu TV lah doh. Di HP ya, ado. Ba mangko bisa nampak tu, Pak. Kamera urang nan mamoto tu kamera rancak. Dari jauah harimau nikah tu. Kawin jo bininyo, bisa dipoto. Bantuak dakek. Jadi, binatang-binatang itu bisa kita lihat bagaimana caranya berumah tangga. Ada yang patut kita tiru dan ada yang jangan kita tiru. Mancarai urang laki bini itu program iblis yang nomor satu. Hati-hati awak jo iblis, karano nyo ndak tampak. Apo caronyo, Ustaz, supayo awak jan buluih jo iblis ko? Partamo, balinduang jo Allah. "U'idzuhu bil wahidis samadi min kulli syarri hasada." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, yang Maha Pemurah, yang tempat aku bergantung dari goda-godaan makhluk jahat kepada saya. Ndak bisa malinduangi awak salain dari Allah. Aponyo, logikanyo, iblis manggoda awak nan maizinkan Allah. Awak umat Allah dicari perlindungan ka Allah. Kalau awak ndak minta perlindungan ka Allah, mangko iblislah nan barasil. Tapi kalau kita berlindung kepada Allah, iblis itu yang akan kalah. Untuk itulah fungsi ibadah, agar kita banyak berdoa, agar kita banyak zikir, supaya kita terhindar dari program iblis. Nan kaduo, supayo kito jan buluih dek iblis, beramallah secara ikhlas. Jadi, urang pamburuak sangko mudah digaduah dek iblis. Pertama, berlindung kepada Allah. Kedua, beramal dengan ikhlas. Ketiga, banyaklah berbaik sangka. Mudah-mudahan kito terbebas dari godaan iblis. Sakali lai ambo doakan kito sadonyo yang masih punya pasangan hidup, mudah-mudahan sampai ka sarugo itu jo bini apak nanti. Sampai ka sarugo itu jo suami ibu. Itulah, bapak-bapak, tausiah kito pado siang manjalang sore ko. Karano bapak pangurus lah tibo dari Kuok manjapuik ambo. Kalau ado nan salah nan ambo sabuik tadi, Pak, mangecek ko kan jo lidah, Pak. Kok luko di pisau, tangan badarah. Duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo buah nipah, disangko bulek buah nipah kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kok ado parasaan apak, nan cayie tiok ragi dek muluik ambo, ambo mohon maaf ka pak pangurus, ka pak ibuk jamaah sadonyo. Semoga Allah mengampunkan dosa kita. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.